Nek me dragi Allah uspazi, a ljudi kako hoće. Svakako je ovo kratka vijeka, zato se ni za šta i ne otimam. Ono, šejh efendija, a da ti pravo kažem, htio sam se ja ponovo ženiti, ali nije lahko biti sama i nako, ali još je teže dobru ženu naći. Neđe uz Ramazan bio ja na sjelu kod Muderis efendije u Travniku. Biva, odem mu ponekad zijaret ga učinim, jer malo je nakih ljudi. A i on mene vala pazi. Drag sam mu nešto, pa eto. Nej se, puna odaja ljudi. Hođa i begova ponajviše. Progovori neko o ženidbi, a ja velim da bi se i ja ženio. Kako ja to rekao, kad vamo jedan puče na me. Zar te nije stid tako star i zar ti je do toga i vako i nako osu na me, ko da sam Boga mi po Travnika popalio. Ma standir ti, velim ja, da je žena ko buha, pa da se neviđeno more uvuć pod jorgan, pitao bi te ja, šta mi se tu praviš šeho i jevlija? Kako ja to rekao, sva odaja prasnu u smijeh, a moj ti Muderis efendija sagao glavu, a vidim i on se smijuni. Potlije me bi stid, što reko pred njim. Ilhamija i sam obori glavu, pa smije li se smije. Lahkoća i iskrenost koji su izbijali iz Topal Hodže, razgaljivali su ga, mada mu je čemer bio u srcu. Blago tebi moj, Omer efendija. Odmahnu rukom i ponovo se osmije. Vako ti je šejh efendija, ja kako mislim tako i kazujem. Pa se počesto i opržim, ko i sa Sinan begom. Dojacije su proveli u razgovoru. Ilhamija je najviše šutio i slušao, a Topal Hodža je govorio. Skakao je s predmeta na predmet, ali je tako slikovito i sočno pripovjedao da ga je bila milina slušati. Ilhamija je za čas bio na sve zaboravio. Toliko ga je Topal Hodža svojim pripovjedanjem zanio. Osjećao je kako mu se i duša i tijelo odmaraju. Dok je razlijevao kahu, Topal Hodža je negodovao. Haman je ačik. Ko kad ne imam šiša, već dam mu komšiluk da isprže, pa nikad ne uhasule kako treba. Već šejh efendija ti, Haman, i ne pušiš. Jokvala ne pušim. Ja sam se prolazio, ali nikako da se prođem. Znam da je mekruh, pa opet, kamo srećen da mi je to jedina mahana. Neko prolazeći putem ispod kuće propjeva. Ode u ašikluk, vlago si ga njemu, šapnu Topal Hodža više za sebe, pa izduži vrat i proviri kroz penđer da vidi ko je. A Salkan ko će drugi, uzdahnu sjetno. Ilhamija se iskašlja da bi zatomio smijeh, a Topal Hodža nastavi. Ponekad me pitaju kako mogu biti uvijek horan i znam li ja šta je to huja, jer me vele nikad ljuta nisu vidjeli. To me je jednom i Muderis efendija pitao, a ja onda velim. Muderis efendija, ništa lahće već plitku vodu zamutit i budalasta insana ražljutit. Zato se i ne da. Muderis efendija se na to zavalio od smijeha. Nešto mu se to plaho dopalo. Pa tako i ovaj moj Sinan beg. Ne ima šta nije radio, ne bil me istjerao na hrastić, pa da se zaboravim i reknem što ne treba i što razumnu insanu ne priliči. A ja se jednako pravim nevješt. Dok i njemu ne dodija, pa diže ruke. Sad me samo ponekad kono večeras kao obadu jede. Ja, Omer efendija, ne treba se zaboravljati. Insan treba da je u svemu umjeren. Bez beli,
Neki opet ovdje u selima uzeli šljive kiselit i rakiju peć. Udarao ja po tome i sa čursa i na sjelima, kad vamo jedan pametnjaković veli mi na sjelu: a je dobro, hođa, kad se šljive mogu jest, a što se rakija ne bi mogla peć? I ona je od šljiva. A znaš šta sam mu ja na to? Ilhamija digao glavu i čeka. Pitam ja njega, ima li on kravu? Imam 2, veli on. Lijepo, velim ja. A šta radiš s mlijekom? Opet ću ja. Pa nešto sirim, a nešto izmetem, opet će on. A piješ li mlijeko? Pitam ja. A bezbeli da pijem, kaže on. A jesi li ikad kravlju balegu jeo? Opet ću ja. On izvali oči, a sve odaja ošutjela pa čeka šta će biti. Ma hođa, nemoj ti mene, nahorozi se on. Pitam te, dobar si čovjek, kaži mi jesi li ikad kravlju balegu jeo? Zaintačio ja. Jer ako ćemo tako ko što ti pametuješ, i balega je od krave, isto ko i mlijeko, isto ko što i rakija od šljiva, pa zar nije? Ljudi da se poduše od smijeha, a on se oklinuo pa gleda prida se. 1-2 nije kiselio šljive, ali kako čujem opet je počeo. Morat ću ga ponovo nekako urazumiti. Pripovjedao tako Topal Hođa sve do pred jaciju, a onda se digoše, uzeše abdest i krenuše u džamiju. Usput su im se i drugi pridruživali. Išli su šutke, njih 2 naprijed, a ostali za njima. Mjesec izašao, pa vidno kao da je dan. Šejh Efendija, hoš li ti u mihrab? Upita Topal Hođa potiho, kad izbiše pred džamiju. Drage volje, hvala ti. Džematlije navikli na Topal Hođu ovaj put utihli, pa niti ko kahne, niti zjevne. A kad Ilhamija poče učiti, činilo se niko i ne diše. Glas mu ko da iz biljurne čaše dopire. Čini se dušu miluje. Ej, šejh Efendija, da nam hoćeš uz Ramazan izbit, pa da nam vaziš i klanjaš, opkoliše ga poslije jacije. Vala, kad bi htio, ne bi dinami ništa žalili, govorili su drugi. Slušajte vi svog, Omer Efendiju, ne treba vam bolji, branio se Ilhamija. Ma ono jest, ali opet. Topal Hođa među posljednjim izađe iz džamije. Zajedno s njim izađe i Sinan Beg, koji mu je nešto potiho govorio, jednako prijetići kažiprstom. Hoćemo li, šejh Efendija, priđe Topal Hođa Ilhamiji, oko kojeg su se ljudi jednako okupljali? Moremo. Začudo, Topal Hođa je čitavim putem šutio. Ako bi ponešto i progovorio, vidjelo se da je to na silu. Bez one njegove uobičajene lahkoće i vedrine. Ilhamija to osjeti pa ga upita. Šta je, Omer Efendija? Nešto si mi se ušutio. Da te nije šta? On uzdahnu, pa gotovo plačno prošapta. Kazat ću ti, šejh Efendija, kad dođemo kući. Sjena tuge pomilova Ilhamiju. Osjeti da je to zbog njega. Kad stigoše kući, Ilhamija se šutke raspremi, skide džubu i sjede. Omer Efendija, da čujem šta je. On stao kraj vrata, obori oči i čini se plače. Omer Efendija, pobogu, nismo zar djeca? Šta je, da čujem? Topal Hođa se zagrcnu, priđe Ilhamiji pa mu zagrli koljena i poče jecati. Jedva mu otkrpi ruke i poče ga smirivati. A ruke mu staračke, koža na njemu zgužvana, puna žučkastih pjega. Hajde, smiri se, pa mi kaži šta je, ustani i sjedi. On se diže i sjede. Još je neko vrijeme šmrkao.
dok isprekidano ne prošapta. Sinan beg reče da te vezir zove. Pa onda Sinan beg kaže, halali se s njim, to biva s tobom, da Bog da mu, a onda sam se sjetio šta mi je Muderis efendija skoro o tebi kazivo. A šta ti je kazivo? Kazivo da je ozuhurila nekakva tvoja pjesma. Zorli, kaže on. To mi je rekao. Nako usput, pa ga o tome nisam više ni pitao. Mislim se pjesma ko pjesma, o ahlaku, o dinu, bez beli. Pa sad kad mi Sinan beg reče, ja to sveza jedno s drugim. More biti da tako i nije, ali me šuhpa i strah ufati. Sinan beg me najviše pripo, ko kad je zlogovor da mu Bog da šta je za njega. Pjesma veliš, tako reče Muderis efendija. Moj Omer efendija, a biva nije, živnu Topal Hođa. Jest, baš jest. Kamo sreće da je stigla do Stambola, a ne samo do Travnika. Aferim joj bilo. Topal Hođa se digao na noge, pa zgranuto gleda u Ilhamiju, a Ilhamija ni nalik na sebe. Sav kao da je u vatri, čini se plamti. Ja šta će biti pobogu šejh efendija? Nek bude što biti mora, Allahu u emanet, smireno će Ilhamija. Bio je opet onaj prijašnji, sabran, ali sjetan. A počem je šejh efendija ta pjesma Zorli. Svaka je istina, u neba kad kazana Zorli. Svi je vide, svi znaju, al šute. Pa kad neko prokine i kaže, pripadnu se i zaviču Zorli. A neko mora kazat, vidiš li ti šta se radi, moj Omer efendija? Nije to od jučer. Ne ima šta nas ne tare i ne trijebi. Džehalet, ratovi, nasilje, rušvet, šta god hoćeš. Pa sad Dželalija došao da to smiruje i liječi. A čime? Krvlju i zulumom. Da imam 100 glava, ne bih ih žalio. Neko su vrijeme obojica šutjeli. Dok se Topal Hođa ne javi, govorio je mehko i utješljivo. Ko zna, more biti nije tako ko što se čini. More se to s Božjom pomoću i razmitit. Neka, Omer efendija, ja sam poresidio i krenuo u Travnik. Ako me smrtno šerbe čeka, evo me. A tebe, Omer efendija, molim, ne govori mi više o tome. Kazuj mi nešto veselo, nešto onako ko što si mi kazivo prije jacije. Kad bi mogo. Onda te molim, ostavi me sama. Htio bi da učim. Rano ću krenut, inša Allah, prije sabaha. Topal Hođa izađe na prstima, zastade na vratima i htjede nešto reći, ali kao da se predomisli, pa šutke pritvori vrata.